2024 watapaqmi, 2.5 por cientoman privadakunapa churasqanku miranqa. Kayqa mineriyapawan infraestructurapas allapakamusqanwanmi karqun. 75 bicentenario yachay wasikunata rurasqankuwanmi, yachaypi llumpay karunchakusqa kasqankuta pisirichinku. Kay musuq ruraykunaqa 118 000 uchuy suyukunapi yachaqkunatam yanapaykunqa. 2025 watapi rurukuna tarpuypaqwan, parquypaq qullqi churasqam 19.6 por cientoman yapakurqun, chaynapim 3369 8 qullqi taksallapi tarpuyniyuqkunapaqwan tarpuyniyuq ayllukunapaq ñawpacharisqa kanqa. Chavimochiwan Majes Sihuaspi parquy ruraykunam 9201 dólar qullqita pallqarichinqa, 340,500 hectárea tarpuypaq chakrakunata yapaykuspa. Chaywanmi hawa suyuman rantikuy lluqsiqkunata huktawan yapakuykun, hinaspa huk chiku huk hunu llamkayta pallqarichin. Natalia Vargaswan Melissa Amado peruanakunam, 2024 watapi Women in Tech Awardspi riqsikuywan riqsisqa karqunku, tecnologiaman yachayninkuta yapaykusqankumanta chaskikunku. Musuq rurayninkuqa aeroespacialpiwan mineriapi kaqkuntam kallpancharinqa. Perú suyum 27 watata, mana rantiykunapa chanin huqarikuyniyuqta hayparqun. Chaynapim hati hatilla 7 killapi huk yupayllayuq kachkan. Kayqa Perú suyupa unayña takyasqa economian kasqantam, wakin suyumasinkunamanta, qhawarichin. Perú suyum llapa suyu kaqkumanta quinua ruruchiyninpiwan hawa suyukunaman rantikuyninwan ñawpapi tarikurqun. Chaynapim 2024 watapa enerowan julio killanpi, hawanman apachisqan 42 por cientoman miraynin mirarqun. Kayllam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.